I wanna explain you little material about present perfect simple. Present perfect simple shows a relationship between past time and present time, and it can be used on the following ways. First, to describe an action that happened at an indefinite time before the present, the second with adverbial, the third with a time reference, the fourth in clause of time and condition, and the last with since, how, and for long. Let me explain it in bahasa. Present perfect simple menunjukkan adanya hubungan antara waktu lampau dan waktu sekarang. Present perfect simple ini menyatakan penyelesaian atau digunakan untuk menyatakan suatu aksi, kejadian, atau peristiwa yang telah terjadi atau yang sudah selesai. Present perfect simple ini bisa digunakan dalam beberapa ungkapan. Yang pertama, untuk menggambarkan suatu tindakan yang terjadi pada waktu yang tidak terbatas sebelum saat ini. Misal, untuk merujuk pada hal-hal yang orang telah melakukan dan pengalaman yang mereka miliki. Contohnya, he taught English in 5 different countries. Kemudian yang kedua, kata keterangan. Kata keterangan ini digunakan dengan kata keterangan yang menunjukkan hubungan antara masa lalu dan masa kini. Kata-kata yang digunakan adalah akhir-akhir ini, sejauh ini, sudah, dan sebagainya. Kemudian yang ketiga, dapat digunakan dalam klausa waktu dan kondisi ketika pada titik tertentu di masa depan, peristiwa akan terjadi di masa lalu. Contohnya, I'll give you back your ring when I've been found it. Kemudian yang terakhir, dengan kata sejak, bagaimana, dan lama untuk menggambarkan durasi suatu kegiatan yang dimulai di masa lalu dan terus berlanjut hingga sekarang. Contohnya, she's been away from home for 6 months. Present perfect continuous. Form subject plus have or has plus been and then plus verb ing. Rumus ini untuk kalimat yang positif. A. To refer to an activity which have been taking place in the recent period up to the present. The activity may have finished shortly before the moment of speaking or finished at the moment of the speaking in the present. Example, I have been playing football. Yang pertama ini untuk merujuk pada kegiatan yang telah terjadi dalam periode terakhir. Kegiatan tersebut mungkin telah terjadi sebelumnya. Contohnya itu, dia telah bermain sepak bola atau saya telah bermain sepak bola. Sebelum dia ngomong saya telah bermain sepak bola, artinya dia telah melakukan permainan tersebut. B. With signs. For an how long to refer to an activity which start in the past and continues up to the present and possibly into the future. Also as with pairs staring with all day, all night, and all morning. Pairs emphasize the duration of the activity. Example, they have been studying English for 3 years. Yang kedua ini membicarakan tentang kejadian masa lalu dan terus berlanjut ke masa depan. Dan digunakan dengan frase yang dimulai dengan kata semuanya. Contohnya itu, mereka telah belajar bahasa Inggris selama 3 tahun. Contrast of present perfect, simple versus present perfect continuous. A. With no time reference. I have been reading that books. Yang pertama ini tidak menggunakan referensi waktu. Contohnya, saya telah membaca buku itu. B. With a time reference. We can ask both the present perfect simple and the present perfect continuous to describe an activity that starts in the past and continues up to the present and possibly into the future. They have been studying English for 3 years. The present perfect continuous put more emphasis on the continue of the activity.
Yang terakhir ini, kita bisa menggunakan present perfect simple dan present perfect continuous untuk menggambarkan aktivitas yang dimulai di masa lalu dan berlanjut hingga masa depan. Contohnya, mereka telah belajar bahasa Inggris selama 3 tahun. Nah, present perfect continuous-nya itu lebih banyak penekanannya. I will return to the moderator. Okay, my name is Aini. I will describe about contrast of present perfect simple versus past simple. Yeah, present perfect simple is used when the time of an action is not important or not specific. Jadi, present perfect simple digunakan pada suatu tindakan. Nah, di mana waktunya itu tidak ditentukan atau dijelaskan. Contohnya tuh I have lived in Jakarta. Saya pernah tinggal di Jakarta. Nah, di sini kan jelas ya nggak ada ketentuan waktunya. Dua itu ada simple past. Simple past is used when detail about the time or place then an action occurred are given or requested. Nah, jadi simple past itu digunakan ketika detail tentang waktu atau tempat suatu tindakan terjadi diberikan atau dijelaskan. Contohnya itu ada I live in Jakarta in 19 and 90. Nah, di sini kan saya tinggal di Jakarta pada tahun 1990. Ini kan jelas ya perbedaannya dari yang pertama sama yang kedua, yaitu dari tahunnya. Terus ada contoh lain yaitu I have been to Spain and Italy. Saya pernah ke Spanyol dan Italia. Nah, ini tuh masuk ke dalam perfect simple, present perfect karena tidak dijelaskan ya kapannya. Yang kedua itu ada I went to Spain a couple of years ago and I visited Italy a few times as a child. Saya pergi ke Spanyol beberapa tahun yang lalu dan saya mengunjungi Italia beberapa kali sebagai anak. Nah, ini tuh masuk ke dalam simple past karena ada keterangan waktunya yaitu years ago. Terus ada contoh lain yaitu have you been busy this morning? Ini merupakan bagian dari present perfect. Dan yang kedua itu were you busy this morning? Ini merupakan bagian dari simple past karena kata were itu merupakan nominal dari simple past tense. Yaitu ada past perfect simple. The past perfect simple is used to refer to a past time which preceded the past time already being referred to. It is used in combination with other past tense to clarify to sequence of event in the past narrative. Nah, jadi past perfect simple itu adalah tenses yang digunakan untuk menyatakan bahwa suatu aksi telah selesai pada suatu titik di masa lalu sebelum aksi lainnya terjadi. Rumusnya itu ada had plus past participle. Contohnya I had finished, di mana I merupakan subjek, had merupakan had, and finished merupakan past participle. In sentence which have a which plus past simple clause, it is used to make it clear then the event in the past perfect came before the event in the past simple. Nah, jadi dalam kalimat yang memiliki clause sederhana di mana when ditambah past simple clause digunakan untuk memperjelas bahwa kejadian past perfect datang sebelum kejadian past simple. Nah, contohnya tuh when I got to the station the train had left. Ketika saya sampai di stasiun, keretanya tuh telah pergi. Okay, that's all for me. I will return to the moderator. Zarani Safitriani. Here I will explain about the condition of past perfect simple. To continue the material who has been explained by Aini. Okay, B is in when clauses. When the past perfect simple has when in the first sentences, like when I read the letter I started to cry, it means that the event in the when clauses was completed before the event in the past simple. Itu the event yang ada pada when, yang dimasuki when itu berarti sudah terjadi gitu kan.
For example, when I read the letter, I started to cry. Saya mulai menangis di saat saya baca surat gitu. Berarti dia menangis duluan gitu kan sebelum baca surat tersebut. And then C is after clauses. In after clauses, it means, for example, after we had passed our exam, we went out to celebrate. Setelah kita menyelesaikan ujian, kita pergi untuk merayakan apa? Merayakan keberhasilan ujian tersebut. It means that the fact that the event in the after clauses precedes in the other event. It is correct to use either the past perfect or the past simple in after clauses. Ya kayak gitu. Jadi it used when the event has passed like that. And then D is as the equivalent of the present perfect. It means it has keseimbangan gitu, kesetaraan. Jadi past perfect simple ini punya kesetaraan dengan present perfect. The present perfect look back from the past. Contohnya, Anne and Michael have just got married. Anne and Michael baru saja. And here I will talking about past present continuous. Formnya itu had been and present participle. Contohnya, I had been running. The past perfect continuous is equivalent of the present perfect continuous, gitu kan? Bisa punya kesetaraan dengan present perfect continuous, tapi ada gap gitu kan? Ada tingkatannya gitu kan? The present perfect continuous describes an activity looking back from the present, and the past present continuous describe an activity looking back from the past. Present perfect continuous itu menceritakan suatu event looking back from the present, yang kita itu ngomongnya itu saat ini loh, gitu kan? Contohnya, I'm very tired, I've been working all day, gitu. After we got studying all day, for example, we work our task or anything else for a day, gitu. And in the night, we say, I'm very tired, I've been working all day. Gue capek nih, gitu kan. Udah kerja seharian, kayak gitu kan. That's, we say it at the present. We say at the present. That is the use of present perfect continuous. And then in the past perfect continuous, for example, I was very tired. I had been working all day. Jadi kita ngomong sekarang, tapi kayak yang kita tuh ngomongin kemarin gitu kan. Yesterday I was very tired. I had been working all day gitu. Kemarin gue capek banget tuh, abis kerja seharian gitu. Something like that. We say it about the past. For the past perfect continuous, and for the present perfect continuous, we say it present or now. For example, I'm very tired, I've been working all day. And then the example for the past perfect continuous is I was very tired, I had been working all day. Thank you. That's for